Atu hlan lio COCC rian kan rak ṭuannak tampi kha a um i mah kong ah khan tampi ruahnak zong na rak pek caah hi hna kan theih tikah mah kong he pehtlai in cun hmailei kong ah hin teh biaknak zeitluk in dah miphun a kan fun timi te mu. Mi tampi nih cun an rak an rat thiam ngam ka thei lo. Biaknak timi hi ve si. Kan thi hnu ah thi thi hnu kong khi rak si mu. Laimi vialte tu Chin timi vialte hi mithi khua kan ngei. Naga Konzak Konzak Naga nih khin mithi khua Zimbu an ti. Mizo nih Pialral an ti. Kanmah Hakha nih mithi khua kan ti. Tidim misi khua an ti mu. Cun Mindat hi Mche khua an ti. Paletwa zong mithi khua an ngei lai. Matupi zong mithi khua an ngei lai. Mah mithi khua kan kan thi hnu ah kan thlarau umnak um ti kan kan zum mu. Cucaah kanmah vialte atu Chin ah rak i timi vialte hi mithi khua kan zumh tikah missionary an rat tikah thi hnu ah vancung khua um an ti. Thi hnu ah vancung vancung khua thlarau umnak um kan ti. Kannih nih thi hnu ah thlarau umnak mithi khua um kan ti. Mah kha mithi khua le vancung khua kha aa lo. Cutikah missionary an rat an rat tikah vancung khua kong an chim tikah eh ve mithi khua ti hi bantuk a si ti kha kannih nih kan i cawn khawh mu. Kawl nih ni cawn khawh. Kawl cu thi hnu ah saram ma kan can ma zei ma ti khi tante a lei cu an thluak chung khin thi hnu ah minung thlarau um kho timi khan ni khi ruahnak an um lo ma cun Khrihfa an lut kho lo. Kannih cu thi hnu ah mithi khua um kan ti ti khan mithi khua le vancung khua kha a ruahnak a khah caan Khrihfa kan a rak luh dek chikkhat te ah fawi ding kan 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 leh khan cu. Cucaah Laimi hrihruai vialte Nagaland he Mizoram he Laitlang ram he Khrihfa majority kan simi hi hlan lio i mithi khua kan ngeihmi ruang a rak si. Mah mithi khua kan rak ngeihmi mithi khua kan ngeihnak sullam vialte kha a rei kha kan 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 zin ce hmu a khah mu. Kan zin ce hmu a khah tikah mithi khua timi kan zin ce hmu a khahter caah Mirang an rat tikah Kawlram an lak. Mah hi Kawl miphun ram ka lakmi tiah ramri ser. Chinram a lak, Chinram lak mah hi Kawl ha lo lomi Chinram ka lakmi si tiah ramri ser, ramri tuah mu, boundary tuah mu. Ka Chinram ka lakmi tiah boundary tuah. Chinram ka lakmi tiah boundary tuah. Mah boundary Mirang nih a tuahmi vialte kha demarcate a tuah dih, ramri suai dih mu. Mah ramri suai dihmi kha Panglong ah mah hi Kawlram si, mah hi Chinram si ti kha a pian hlan kan i pawmpiak mu, kan i pawmpi mu. Cucaah cun ram Chin ramri, Kachin ramri, Chin ramri timi Mirang nih ve a tam bik cu Mirang nih ramri a rak sermi kha kan rinmi si. Panglong ah kan i hnatlaknak kan tuah. Cucan Panglong agreement hi biapi tuk si. Panglong agreement hi kan hlonh si ahcun kan ramri kha Kawl nih anmah mi tam deuh an duhnak si lai an duh paoh khan ramri khan kan en khawh tu hmanh kan en cu mu. Cun si caah ve mah kha ve kan zin kan zin ce kan biaknak kan biaknak in Khrihfa kan i thleng i mah kan biaknak nih mah kan biaknak kan zin ce hmuh a khahter i mah zin ce hmuh ummi mah aa khatmi zin kan hmuh kan umnak vialte kha miphun ram ah ramri mirang nih tuah mah kan i ti mah kan kan peuh pek an hin ah pi nei ve si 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 ko si kong hi cu keimah thlang le tlang ah sin cu ka rak ruan i Mindat kan um tikah hin Mindat meo pawi Khrihfa bu pawl nih khin khuate ah gospel team an kal khuate ah evangelist tazan va hawt. Mah tikah cun ve kha Mindat pawl kha Khrihfa lu an rak duh tuk. Mindat pawl kha Khrihfa lu an rak duh tuk i evangelist an phak tikah siseh, gospel team an phak tikah siseh, Khrihfa kan lut an ti cazin kha an khuapi in an i pe. Khrihfa kan si an ti. Asinain gospel team le evangelist pawl an um chung kha cu Khrihfa kan si an ti. Phungchim thlacam thlacam an thiamter kho hna lo, manh hna lo. Hlasak an thiamter manh hna lo. Pum i hruai ding an thiamter manh hna lo. Cu tikah cun Mah pathum an tuah khawh lo ti khan cun evangelist gospel cu an kal hnu khan an rawk ṭhan lengmang. Mah kha kan hmuh tik khan keimah le U Hrang Tim ZBC Hrang Tim hi hawikom kan si. Amah Bible sianginn ah a kal, keimah university ka kal ah hin Kalewa in Kalewa in Kale ve Mungzua khin Mandalay khin Mandalay tiang khi ve in Rangoon khin kan kal ṭi tawn. Tilawng le tlanglawng in kan kal ṭi tawn i kan i thei. Mah mah tikah cun kum saupi anih Bible in graduate a ṭuan i ZBC GS ṭuan. Kei kha ka chuak i ve ah ve ka kai. Sin cu khung ṭuan. Paletwa kan i tong hna. Mah lio cun ZBC nih atu i pa hrang ve Naypyidaw i ve ah pastor ṭuanmi pa hrang khi inn nih ZBC nih Paletwa missionary an rak thlah. Pa hrang inn ah cun Hrangting hoi kan i tong. Mah keimah nih ah ve thlanglei Laitlang ah hin ZBC nih rianrang in Khrihfa missionary nan thlah hna lo ahcun ne nan thlah hna lo ahcun denomination Khrihfa denomination dang an lut lai Buddha zong an ra lai zeitik hmanh ve ah Palivan khi kanmah Baptist hi ve ah nan um kho kan um kho lai lo Buddha nan kan tei lai cun rianrang in missionary nan rak thlah hna ahcun a ṭha lai ee tiah ka ti. Amah nih ah ve ah Baibal siang kaimi tlawm tuk kan ngei chaklei le tlang hmanh ah Khrihfa pastor ṭuan ding an um lo. Cucaah cun Khrihfa pastor Baibal cawng tam deuh tam deuh an vun um tikah cun kan thlah ko lai ee ti. Keimah nih ah mah ti sin a rau tuk cang lai. Thlanglei tlang an herhmi cu hlasak thiam, thlacam thiam, pumhruai thiam, Khrihfa i zohkhenhnak lunghu ye ti bantuk lawng a herhmi si. Chaklei tlang ah mi kip nih thlan cam thiam, mi kip nih thlan sak thiam, mi kip nih pum an hruai thiam. Cucaah cun ve Bible ca cawn a hau lo. Mah pathum cu an um hnawh hna lai, an cawnpi hna ma an rawk ti lai lo tiah ka ti. Convince ka tuah mah ca cun mah ve ah Bible cacawng lomi rak thlah hna u. Ziaza ṭhami rak thlah hna u lam ahcun a ṭha ko lai ka ti. Convince ka tuah. Mah tikah cun Bible cacawng lo ka tampi recruit an tuah hna i kum khat zakhat lengmang si si an rak thlah tik hna ahcun cucun an um hna hna i Khrihfa kha a karh colh ko. I mah tikah mah lio khan Baptist cu an thi thlarau thi an si. Cucaah cun ve an thi an ti. ZBC General Secretary U Ton Bil Budang ah ṭhial. ZBC U Thang Hup Sirua ka ti Budang ah ṭhial ve. Cuticun Khrihfabu kha an hin Baptist Khrihfabu kha an hin cang. An hin tuk cang. I CCOC um ti kha vun um ti khan denomination dang nih ZBC tluk khan missionary kha zakhat zakhat ti bantuk khan an thlah kho ti lo cun vena ve kha ZBC kha hnu ahcun a hung ka a hung kau ṭhan CCO si thawng in ZBC kha a fek Baptist kha a fek ṭhan cun CCO si mi hi Khrihfa karnak lawng si loin ve zong Baptist a feh a feh fuannak zong ah a cangmi si.